Señor Arthur Dowers, nos ta para akinan den momentonan aki pasobra manera ya caba ta conoci, aunke a scucha e ex lider di mep tambe un peticion special a bay di parti di lider actual di mep, Minister President señor Evelyn Wever Croes y otronan miembronan di mep en cuanto e si gobernador ta bay firma Despues ku Parlamento disidí ku òf a disidí òf a vota un moshon di deskonfiansa pa baha Andy, nos a tuma nota ku gobernador a firm'é tòg. Loke ku mep ta vosiferá ku esei no por sosodé i asta e señor Evelyn Wever Croes a bisa tambe ku gobernador a hasi un petishon speshal pa no desabilisá gobernashon. Bueno, bèrdat nos a konstatá ku e karta di retiro a bini i ta hopi importante pa splika pueblo ku loke ku partido mep ta hasi ta Tira santu den wowo di pueblo. Pakiko? Pasobra ku Partido mep sa masha bon ku ta un formalidat ku semper ku un gobierno kai, gobernador ta hasi un petishon pasobra ora gobierno kai ku bo no tin sosten mas di parlamento bo tin ku entrega bo retiro. Anto bo ta bira demisionario pasobra bo gobernador a tuma bo petishon pa retiro pero no a duna bo retiro ken bo landsbesluit no a bin. Esei no ta nifiká, esei ta nifiká dus ku bo por haña bo landsbesluit van ontslag promé ku un parlamento nobo wòrdu formá òf un gobierno nobo wòrdu formá. I esei ta loke a tuma lugá tambe. Loke a. Strañá mi ta ku un persona di sor Nel Oduber ku tin tantu aña den polítika a publiká tantu nonsens riba Facebook kaminda ku e ta quote kosnan totalmente robes. Nos sa ku Nel no tur hende ku tin konosementu di lei. Nos a tende e profesornan di lei di mep den parlamento trese padilanti ku tin hurisprudensia pero nan no a produsí niun hurisprudensia, nan ta gaña hopi bes ku tin kosnan riba papel òf ku ta eksistí sentensianan di hues ku nunka nan a presentá i nos ta sa i nos konosé e Statut di Reino, nos konosé nos Konstitushon i nos sa ku nos un pais demokrátiko te ainda. Por ta Partido mep ta tin intenshon pa transformá e pais aki den un depandans di Venezuela. Nan no a logra, mi tin ku bisa, i p'esei tambe guvernor a hasi loke pueblo a pidi. Pueblo a pidi na nòmber, òf representante di pueblo a pidi na nòmber di pueblo pa kore ku un persona ku a fasilitá korupshon grandemente na e pais aki, ku den pasado mes tambe ta metí den korupshon, i esei ta loke a tuma lugá. Esina un demokrasia mester funshoná tambe. Ke men, si Partido mep ta kere i nan ke asta vosifer'é, pasobra nan ta kayendo hopi kurashi den e direkshon di diktadura. Si nan ta kere ku e pueblo ki ta bai apseptá esei, mi ta kere en todo kaso e promé señal a wòrdu mandá pa nan ku no ta wòrdu apseptá i ku e sistema konstitushonal di e pais aki ta funshoná i ku señor Andy Cruz mester a bandoná e sia ei pa e no sigui hasi mas daño na pais Aruba. Ok, e ora ei bo ta sinti ku e gobernador lo a pidi e promé minister, el a bis'é, el a vosifer'é públikamente esta señor Evelyn Wever Croes pa gobierno hasi un gobernador hasi un petishon spesial pa no manda ningun moshon di deskonfiansa pa no destabilisá e ministernan nan funshon. No, esei absolutamente no ta berdad. Ami no sa kico Evelyn Wever Croes por a papia cu gobernador, pero bo tin cu tene cuenta cu Evelyn Wever Croes no ta esun cu ta manda mocion di desconfiansa. Evelyn Wever Croes ta gobierno. Gobierno por ricibi mocion di desconfiansa di parlamento. Lo ta hopi straño si un gobernador ta bay puntra un minister presidente esei. Banda di e hecho cu e minister presidente si e ta respeta Kon e sistema konstitushonal i e reglanan ta funshoná, bo no ta bai divulgá loke bo a papia ku gobernador. Pero bo mira ku el a bira na moda awo, pa niun hende ta respetá regla mas, niun hende ta respetá nada mas na e pais aki. Ta parse manera ku ta un free for all tin, kaminda ku nos ta hasi i deshasí, gaña manera ku nos haña na nos antoho i despues kere ku pueblo ta sigui kere bo. Pueblo kier informashon i pueblo p'esei ta skucha tambe diferente kaminda pa nan por haña e informashon korekto. Evelyn Wever Croes ta un gañadó, nos konosé komo un gañadó, e ta sigui gaña, e ta gaña, mi ta kere awor porta riba guvernor, pasobra guvernor mi no ta kere pa sali pafó bisa kiko el a papia ku Evelyn. Ke men ta hopi tristo ku e si ta hasiel. Anto banda di esei mi ta mira ku un persona ku ta tabata presidente di Staten ku a wòrdu baha dor di su mesun partner di koalishon ku e ta konfirmá Ku ta bon ku na bahele pasobra ku tantu tempu ku el a bisa ku el a pasa aki den studiando lei, te dia di awe no a siña lei. Finalmente gobernador a firma y señor Andy Cruz a bai. Haña su retiro. Korekto. Esei tambe ta e prosedura normal ora ku bo no por karga mas ku e konfiansa di parlamento y mi asta mi no ta komprondé kon un minister por hinka den su kabes ku despues ku parlamento a kita konfiansa pa dje ku el e ku keda sinta einan. Anto sigui traha, pasobra ora bo keda sinta ei bo hasi algu. E kos ei bo ta hasié na bo nòmber, no na nòmber di e pueblo aki, pasobra bo no tin sosten di e pueblo bo ta sinta einan. Mi ta un pensamentu hopi peligroso, no? Mi ta mira na Maduro na Venezuela, ora ku pueblo a vota pa e bai, el a disidí keda. I tin hende ta sinta einan pasobra tin un grupo di militar pa protegé pa e sinta. Aki na Aruba. Señor Cruz no tin militar pa protegé p'e keda sintá ku e pueblo lo lanta kontra bo si un dado momento bo ta pensa ku bo keda kontra boluntat di pueblo sintá den un sul. Un pensamentu hopi peligroso i pueblo sea kouteloso. Dia seis di december tin elekshon, bo tin un chèns pa para e tendensia antidemokratiko diktatorial aki. Abo señor Dowers tabata e prome persona ku a yega na Ministerio Públiko ku un karta spesial despues ku e koordinador di minister mes ta atmití ku el a el a bai ku plaka, el a malversá plaka i bou di e watch di e minister Endy Croes, minister di deporte. Bo haya un reakshon kaba di Ministerio Públiko? No, mi no haya reakshon di Ministerio Públiko, mi no ta ferwagt tampoko reakshon di Ministerio Públiko, pasobra den pasado si mi tin ku bisa, na momento ku nos a bai pa Endy Croes, Ministerio Públiko a reakshoná hopi hopi lia, den ménos di bintikuater ora a reakshoná, esei ta algu pekuliar. Ami no ta interesá den reakshon di Ministerio Públiko na e momento aki, loke mi ta interesá den dje ta e akshonnan di Ministerio Públiko. I mi ta i ta keda importante pa bisa no ku mi ta kontento ku a bai i despues mi otro parlamentario tambe a bai pasobra nan ta bisa ku nan a hasi aangifte. Den pasado tambe nos yega hasi aangifte kontra di un primo di Evelyn i nan a logra dus via di nan meun famia pa a sera un deal ku Ministerio Públiko. Awor aki nan mi ta mira ku tin asina tantu preshon i ku tin petishon tambe Di mas hende den komunidat pa bin un investigashon profundo. Nada di kuestion ku nos a palabrá ku ta paga 3000 pa luna etsetera. Investigashon profundo pa mira ken tur ta metí. Pasobra no por djis ser un deal anto bisa oke bo sigui case close. No, mester investigá pasobra nos niun ta kere ku ta e mucha hòmber aki so ta envolví i nos ta kere ku mester investigá tambe e partisipashon òf e fasilitashon for parti di gobièrnu pa nan por a yega na hasi loke nan hasi. Pasobra pa kuminsá ta bosnan famia ku bosnan a pone nan kontra di e reglanan, vervolgens bos a pone nan traha den boso mesun ofisina pa bosnan haña un gezagsverhouding ku nan, boso bira nan hefe i i vervolgens bosnan por instruí nan pa hasi i deshasí loke bosnan ke. Ke men e kos ei mester wòrdu bon investigá pa den futuro tambe ora ku otro ministernan bai pensa ku nan ke bai hasi e mesun kos aki ku nos por bisa awor si tin uitspraken di hues ku ta bisa tende esaki no por. Pasobra den pasado hues a duna un uitspraak kaba kontra Endy Croes bisando e ku bo no mester kere ni e mínimo di di schijn, ya, ku di duda ku por tin un conflict of interest, anto ba bai hasiel tòg. I mi ta spera awor ku bini un uitspraak mas duidelijk di hues den un kaso por ta penal, e ora ei si tur hende ta bai komprendé ku e kos aki ta serio.